Ne, vi stigli? Pa evo i mene. Da li me se sjećate vi? Jok svi. Samo ovi stariji, pa dobro. Pazi ovako, da se ja onda pretpostavim, ja sam taj i ta. Ja sam da prostite, u ono vreme žarila i palila. U ono vreme dok je Tita bio živ. I da znate, bila sam i kod njega. Pili smo viski i zajedno smo pušili one tompuse. I tako to beše, nego slušaj, da ja ispričam šta se meni izdesilo prije neki dan. Evo ovako. Nešto ja šijujem po dvorištu, kad odjedared ona naša džukela poče da lauče dole u voću. Ovce se poplašiše, pa strugnuše preko neke brzine na malo mazgalo, te niz put autobino sokače, pa pravo u zabran. Ja se nadade za njima da ih vrnem, potrčim iz ono sokače, beše neka rosa, ljiga, puteljak, pa se još ja i sapletem u neku suvu grančurinu i roknem u one Tomine vrlike, koliko sam duga i široka. A joj, Ajina ovako, da prostite, se zagolačila do poviše kolena, a ja šćede da se podignem, kad ono uz one vrljike, kad prema meni palaca, zamoram je večera palaca ona guja. Počnem ja da drečim, da vičem u pomoć, jer niti mogu da se dignem, niti da se od ove napasti i ove akrepa odbranim. Prosto sam se bila obeznadila. Kad odjedared ispred mene se stvori ona krakata, brkata, belotrepa, buljava živanka, raskoračila se uz one vrljike, podbočila ruke ovako u struk, pa na mene, šta se drnjaš, cela šuma ječi. Pomagaj, kažem ja njoj, evo ujela me guja. I pogledam ja, kad ono stvarno da prostiš ispred kolena, curka malo krv i kao ranica, lele, meni kuku, mene džipim ja i kažem, ajmo brzo kod doktora. Mi tamo, a ja s vrata doktoru dreknem, doktore bre, pomagaj, ujede me guja, on pita, zašto te ujela? Ma za džabe bre, doktore, i poče da mu pričam kako je dukrla lauknula, pa ovce namazgalo, a on meni, ma ne to, nego gde te ujela? Pa dole bre, uz Tomine vrljike, kad sam ono jurila za ovcama i... Ma ne to, nego kaži mi mesto na telu, gde te ujela, za ruku, za nogu, to mi kaži. A, to, pa ovdje pokažem ja njemu nogu ispod kolena, a on kaže da je to samo gebotina, kaže vjerovatno neke grane. A tek se ona karakonđula, ona bradata, krakata, belotrepa, buljava živanka, opet raskorači, pa podboči, pa doktoru. More, doktore, da su nju i 3 guje šarke samo liznule, sve bi 3 odmah crknule, jer ova tune, pokaza na mene, otrovnija je od svih otrovnica na svetu. Samo nam je večer.